Alberto Feltria con la 1.5 GT Turbo della Harley.